Jadi di keluarga ni inanguda nami, inanguda, on ma punguanta Silalahi Raja se-Kota Batam, gabung ma on dohot sektor Kabil Punggur. Ate inanguda, las ma rohamuna, di las roha nimuna i, las do roha nami tong di na ro manggokhon joujoumuna. Tarlumobi ma di anakkon nami si Boris dohot parumaen nami. Ya, Amang, ya. Jadi ingat tadi apa kata pendeta di gereja, ada lima titah yang harus kita patuhi. Gimana supaya keluarga itu langgeng, ya, di hadapan Tuhan. Kalian pasti sudah ingat tadi apa yang dikatakan pendeta. Selamatlah kalian, selamat menempuh hidup barulah. Apa pun yang menjadi tujuan hidup kalian ke depannya, Tuhan Yesus memberkati. Songon i tu inanguda nami, ate inanguda, las ma rohamuna, nunga tamba be bilangbilangan ni parumaen di tongatonga ni keluargamuna, di tongatonga ni punguanta Silalahi Raja. Jadi ndang pola godang sidohonon nami inanguda, songon anggaran dasar sian tongatonga ni punguanta Silalahi Raja Punggur, tangkas do mungkin nga diboto inanguda. Otik so sadia pe inanguda na boi tarpasahat ni tongatonga ni punguanta, ba las ma rohamuna manjalo. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, sititi ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpasahat sian tongatonga ni punguanta Silalahi Raja se-Kota Batam dohot sektor Kabil Punggur, las ma rohamuna. Emma tutu. Emma tutu. Debata, i ma ianakkon niba dohot parumaen niba. Jadi mauliate ma, digokhon do joujoumuna, sai anggiat ma keluarga besar Gurning dohot inanguda niba sehat, panjang umur, dapotmuna angka na uli na denggan. Suang songon i di pengantin baru, anak niba dohot parumaen niba. Ini dari keluarga besar punguan kita, punguan Silalahi Raja Boru Bere Ibebere, ya, se-Kota Batam, Silalahi Raja. Jadi, mengucapkan selamat berbahagia buat kalian. Kiranya kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia dan menjadi contoh di tengah-tengah masyarakat, terlebih di jolo ni Tuhan Debata. Jadi, dapotmuna ma angka na uli na denggan, jala cepat dapat momongan anak dohot boru. Sai ganjang ma umurmuna. Dohonon ma songon hata ni natuatua, dangka ni arirang ma peak di tongaonan. Badanmuna tung so jadi sirang, tondimuna marsigomgoman. Giringgiring ma tu gostagosta, tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiringiring anak dohot boru. Rimbur ni pangkat, rimbur ni hotang. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan, parsaulian. Dison pe sian tongatonga ni punguanta, sian DPC Kota Batam, Silalahi Raja, adong do anggaranta, nga diboto hamuna i sadia i. Jadi otik so sadia pe on, las ma rohamuna manjalo on, sai Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Boti ma sahali nai, selamat berbahagia. Nipasahat ma muse. Jadi, sada ma hita sude. Mauliate ma di Tuhan, tarlumobi di inangudangku. Las rohanta di bagas sadari on. On ma hita Silalahi Raja na adong di Kota Batam, na adong di Kepri, tarlumobi secara khusus umumna ma di se-Indonesia. Tong do barita on sahat tu Indonesia, alana na berdomisili ketuana di Batam on do. Jadi mauliate ma silas ni roham inanguda. Tamba ma ganjang ma umurmu ate. Nga sohot be ianakkonta si Boris. Lam martamba las ni roha ma ho ate inanguda da. Jadi pos rohangku tu joloan on. Sada do hita memang, sada do hita di bagas angka silas ni roha, suang songon nidok ni roha. Molo tung songon on pe haroronami di manumpahi ulaonta on. So tung gabe mamilangi roham, on ma silas ni rohanami di parsohot ni anakta ate inanguda da. Buat si Boris, ya, inilah Silalahi Raja, kebanggaan kita Silalahi Raja se-Indonesia sudah ada, generasi emas sudah ada, pembangunan karakter ini akan dibangun di bulan Juli ini untuk generasi-generasi. Jadilah pembawa suka, pembawa damai, songon ompungta Silau Raja, siboan dame do ompungta Silau Raja. Jadi, songon hata situatua dohononku tu ho anaha, hami mandok angka natuatuam. Bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop, anak pe di hamu ris, boru pe tung torop. Tu hita sude na adong di luat on. Balintang inna pagabe, tumondol sitataloan. Arinta do hape gabe Silau Raja na marhahaboru, gabe ala olo hita marsipaoloan. Sahat solu, sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaon di bagasan sadari on i ma songon panjaloon ni sakramen perkawinan ni anakta si Boris. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma hot diramoti Tuhan.